Toman moilan min me lai ja hatüo kih-e ikening tat ngao üpong 22, üleng 22 mepu 23 ngoiye taowa hatüo kih-e ikening. Nange oklak ne ngohtepu-e she taiyange toihalan te ta shung, ta nam. Ngao phenjing me jamlak yenangpe yonge ngohpalan te ta shung, ta nam. Nang jingne Youngwanpawe iman nan laiye ngaolak hüyange aoyinne imante nyamsho tüolan üyinte iye nyamsholak. Taowa hongnyihpu hatüo video ja lingwante, taowa taku she ipu hatüo jeng me ngaoyangki, hatüo jeng me taku she ipu jeng me, nok te ongyange mi nok mepu toinan kuhpu hatüo shaha yeje hüyangpoi tenyih nganyihpu hatüo ju me yaphanyange backdoor appointment no ngin phei sakyange yahpu yeshe kema-a, shahapapulan phei ngaoyange hatüo tokphei yikao me yahpu hatüo kam, hatüo kuhpulan yome ütahpa ja she taowa hatüo ngaoyangki. Üne tia, taowa ülam ja ngao tainang hatüo yonge meipu ngohnang üne mapu kahtalan-a hatüowa yejai hu peo ngohne ok no hüyangpoi taowa hatüo me lai ja hatüo me taowa ngao ja ihu tainangki. Teman-e hatüo Bible te iye laiye taiwante, jape me ja she iye laiye taiwante Kahwange temante ngaowe tampu-a, nange taku toihalan, nange toihalan te nange yemeipe taling. Üne inyu ipa yenangpu kha-a wümnyu wümpalan te yemeipe taling. Üne ngao yengao okpulan, wong yenangpu kahtalan te numan-e yemeipe taling. Imante jamei phongtüoh she temante hipak phi me hatüo Kahwange ngaowe tampu hatüo ngohnang hüma-a. Woipa ja üne officer ja ne ngohyange teman-e jekuhman. Üne teman-e ngaolei ngaoyange hatüo toihalan mepu kangyange jeyahman. Hatüo tongpu ni meng kema-a teman moilan-e aohi yo yahteki she i ilak hüyangpoi. Khongkümpu-e taowa jeman kuh üne taowa toihalan mepu kangyange jeman yah she teman moilan-e hatüo ilak hüyangpoi. Kange yahpu toihalan mepu kange yahpu, kha-a wümnyu wümpalan te yemeipe lingyange yahpu she ipu hatüo te teman-e ja me lei ha. Teman-e aope hatüo kha-a wümnyu wümpalan jingne she, phapu hatüo shinghe ngin, government yikao me peipu hatüo teman-e imante khakshuwe yephape teman-e hatüo jonne yahlak kei, imante tamyange phayange no khakshuwe yejipe tamme phalak kei, hatüo kuhpulan yome ja ngohnang. Üne, hatüo toihawa halan yo-ok yeshangpe ngohpu kahtalan mepu kange yahpu hatüolan yome ja ngohnang. Üne nyi shepupa me, hatüo teman society me, teman nyoijing me, toi ülam ja linglak no, hatüo kha-a wümnyu wümpalan jingne, yo-ok yeshangpalan jingne, temante jamei phonglak jingne she, ülam ja linglak hatüo shinghe ngin peipu ni meng kema-a, hatüo yelingpe teman-e hatüo kuh hahpu yang, teman-e hatüowa yengaipe teman-e hatüo hah wünpu ni meng kema-a, kuhpu yome hatüo üwangpa ngohnang, ütahpa ngohnang, hatüo teman-e kha-a wümnyu wümpalan mepu, wong yenangpulan mepu kange yahpu, hatüo ülam ja me ütahpa ngohnang. Üne yelakpe, yaphai mük mewe ngohpu kahtalan, yeshe kema-a wunyu wupalan, kah-a manwa ye ngohpu kahtalan, iman jing shinghe ngin peipu ni meng kema-a, teman-e üjing jing ha tamme yahpu, hatüo mepu üjing jing ha teman-e yahpu hatüo kuhpu yome ütahpa ngohnang. Hüma hatüolan khongkümpu te laiye taiwante, hatüolan-e kuhpulan yome, kange yahpulan yome, üne kha-a wümnyu wümpalan, toihawa halan, üne mükmao napanpalan te teman-e yemeipe lingpu toishaolan yome hatüo ütahpa ja ngohnang. Hatüo yikhao me teman-e shinghe ngin ma kape angyange, üne hatüo kih-e kuh yahyange, kange yahyange, mükmao napan nyupalan, imante phaha shepu hatüo shinghe ngin-e teman-e yo angyange, hatüo yikhao me kahtalan te jamei phongpu ne pha, üne hatüo yikhao me teman-e toimei lingpu ne pha, bumeinok te teman-e jamei phongpu ne, üne hatüo yikhao me teman-e topu ne, mongmei topu ne, teman-e shinghe ngin yo-onge phanang, hatüolan te Kahwange mongmeilak jiya. Hatüolan te Kahwange moihemanlak jiya. Üne hatüolan te Kahwange hangke leinangki, teman-e hatüo te ja me nuhoi tai jeleiya. Hüyang. Nange hatüo yikhao mepu kuh yahyange tüo yikhao me toimei lingwante, hatüo yikhao me yeshingpu kahtalan-e nang toishao te yonge minyongpu phayange yonge hongli mongmeiye ngohne ok. No. Iman-e nang te yonge mongmeiye leine ok. Üne, bumeinok-e nange phapu hatüo shinge ngin topu phapu, yeshe kema monglong phapu lili-a yahne ok. Hüyangpoi, hatüowa Kahwange yeyahlak te hangne, teman Kahwange, kuhpu te nupu Kahwang, leipu te nupu Kahwang, ngaolei ngaopu te nupu hatüo Kahwang, kange yahpu te nupu Kahwang ngohnang. Üne teman te hatüo kange tayah, kuh tayah she teman te ngaonang hüyangpoi, hayi kao mepu kuh yahyange, kange yahyange, hayi kao me toimei lingpu ne meng kema-a, Kahwange teman te moihiman-e tamlak jiya. Üne hatüo kih-e lingyange teman-e Kahwang mepu moihiman tamnang. Üne teman-e hatüo Kahwang mepu moihiman yonge yahhunang. Hatüo kuh yahyange Kahwang mepu moihiman-e hangke yahhu tailak. Üne Kahwange moihiman tamphalak she teman hangke mongyonge tane ngohlak. Jeheinaolan, Christian kahtalan, Kahwang phei teman ta won ha. Kahwang te teman lowa lam me ta ngoh ha. Teman te woitei üpong 1 üleng 16 me iyange ngohnang. Nange Kahwang te ta tok. No, Kahwang te, teman Kahwang te ta tok she iyange ngohnang. Hüma-a teman-e hatüowa Kahwang te tokpu ne yejepu-a, kuh yahyange hayi kao me teman-e toimei lingpu ne lingpu yang. Hatüowa ngaolei ngaoyange teman-e Kahwang mongshih ngailak jingne she teman-e tokpu yang. Kahwang mongshih ngaiyange teman te phuiye wümpu hatüo shonpu. Üne hatüo phuiye wümpu yahpu wünyu woipalan-e ta meng ha. Hüyangpoi linglak hanghe ngohnangki, toihawa halan jingne, yok yeshangpalan jingne linglak hanghe ngohnangki. Hatüo shinge ngin phei khakshuwe tingkhak-e ngao ting ngaoyange, teman-e toi lingyange, Kahwang mepu moihiman yahpu hatüo officers lan japong ne meng ha. Hatüo Christian wünyu woipalan japong ne meng ha. Kange yahyange, Kahwang mongshih ngaiyange, phuiye wümpu hatüo wünyu woipalan-e, hatüo officers lan-e ta meng ha. Kahwange teman moilan te moihiman-e tampha.